Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin wa ala ali Sayyidina Muhammad. Untuk kesempatan iye meloka pallebbangi siddi paseng iye engkae biasa nappasengeng tomatoatta riolo. Narekko engka tau melo lo sompe, tapi iya pasengngewe biasa nala baca-baca tauwe. Padahal sebenarnya iya pasengnge tania paseng baca-baca. Nasaba tomatoatta riolo de nakkada bacai, makkedami pakei. Bettuangenna makkedami pakeang, pakeang sompareng. Aga iyaro? Iyanaritu makkedana, narekko meloko lo sompe, massappa-sappa ri kamponna tauwe, iyako meloko berhasil ri somparemmu, pakei. Abu Bakkareng tettong ri oloku, Ummareng tettong ri monrikku, Ali tettong ri ataukku, Usman tettong ri abioku. Nasalipuri Nuru Muhammad, barakka doa la ilaha illallah kun fayakun. Iya sitongenna baca narekko de napahangi tauwe, padahal iya gagai sitongenna mabbere paseng marilaleng nennia malamu ri lalenna agamae. Nasaba magai, sitongenna maknana makkoiye. Abu Bakar tettong ri oloku, bettuangenna iyako loko sompe, dahulukan kejujuran. Iyako malempu mokko, maka pasti berhasil ko somparemmu. Tapi itu adalah salah satu kunci keberhasilan dalam mencari rezeki. Nomor dua, harus bersandar kepada Umar. Makanya makkedai Umar tettong ri monrikku. Bettuangenna aga, Umar itu adalah orang yang berani. Makanya selain malempu tauwe, maka harus juga berani. Sebab iyako lempumi bawang, degaga keberanian, maka itu susah untuk bisa berhasil. Yang ketiga, Sayyidina Ali tettong ri ataukku. Ali itu adalah orang yang kuat agamanya dan cerdas. Bettuangenna aga, iyaro atauwe dahulukan. Di mana-mana itu selalu tangan kanan kita dahulukan. Jadi bettuangenna palayoloi agamae. Iyako engka aga-aga melo murusu, dahulukan agama. Niat untuk lillahi ta'ala, kemudian yang kedua, agamana Puang Allah Ta'ala murusu. Bettuangenna sempajammu padecengi, padecengiwi passidekkamu. Iyako madeceng niat tu, maka yang keempat adalah Usman tettong ri abioku. Usman itu adalah orang yang kaya, sahabat Nabi yang kaya. Makanya sitongenna, makkeda iyako meloko sogi ri somparengnge, bettuangenna usahakangngi na engkako malempu, pakkegunai lempu'e, tettongengngi lempu'e, kejujuran, kemudian sanreko ri awaraniangengnge, kemudian jamai parentana Puang Allah Ta'ala, dahulukan agama, maka tangan kiri artinya Usman di situ artinya harta akan ikut. Makanya ko mpatuju agamana Puang Allah Ta'ala, insya Allah waramparang engkan datang. Kemudian nasalipuri Nur Muhammad. Artinya apa? Ya, ko mupajokkani itu berarti engkau sudah menjalankan sunnah Rasulullah yang sesungguhnya. Jadi ero jama-jamammu pasti itu sudah nabarakkakini. Ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam to nasare pammase nennia asalamakeng. Kemudian barakka doa la ilaha illallah kun fayakun, bettuangenna iyanaro mancaji doa. De nagaga musompa sangadinna Puang Allah Ta'ala, kemudian insya Allah itu jadi. Jadi iyana pasengnge narekko napahangi tauwe hakikinna, maka pasti berhasil dalam mencari rezeki di kampung orang. Tapi kadangkala iya gagaewe nangga ite makkeda baca-bacami, sehingga ko melo isalai bolana, iyamiro nabaca, tapi ko ki somparenna de napakei. Bettuangenna mesti dipahami secara hakiki, bukan dibaca secara lafsiah. Saya kira iyana upangolongengngi mamagi-magi nawedding mancaji appahangeng maraja lokko ridi, nawedding makkeguna. immagi lokko ria pribadi, makkutoparo paimeng lao ri sininna engkae marengkalinga. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq, nasrun minallahi wa fathun qarib wa basyiril mu'minin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.